السلامة، مرحبا بكم. اليوم باش نعمل مع بعضنا روز جربي سهل وبنين. Bonjour, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui nous allons faire un riz gerbien facile et délicieux. وهذا من المكونات اللي حاجتي بهم. حاجتي بكمشتين باهين نتاع معدنوس مقصوص جويد، وكمشة برك سلق مقصوص جويد ولا سبناخ كما تحبوا. عندي شطر راس بصل خشين شويه قسيته جويد زاده، واربع سنون ثوم هما خشين اللي عندي، معناتها نتوما اذا كانوا جويدين ضعفوا الكميه. وعندي الزر بتاع دجاج قسيته هكا بمكعبات، وعندي شويه روف اللحم زدت قسيتهم هكا اجود شويه من الدجاج باش يطيبوا فرد وقت. وخذيت مغرفة ونص متاع قهوة نعناع شايح، وهذم عليهم 450 جرام روز أصفر، ولا تنجموا زادا تبدلوا الشوربة في بلاصة الروز. Et pour les ingrédients, j'aurai besoin de 2 bonnes poignées de persil haché, d'une bonne poignée de blettes ou d'épinards, la moitié d'un oignon assez gros haché finement, 4 gousses d'ail, mais si elles sont petites, mettez le double. J'ai coupé un blanc de poulet en cubes et j'ai pris environ la moitié du blanc de poulet de viande, et je l'ai aussi coupé en petits cubes mais plus fins que le blanc de poulet pour que ça cuise en même temps. Et une cuillère et demie à café de menthe sèche. Et avec ça, j'ai mis 450 grammes de riz. وحاجتي مغرفتين ورباع كيكه متاع ماكله طماطم معجونه، واذا كان المغرفه متاعكم صغيره شويه حطوا مغرفتين ونص طماطم معجونه. وحاجتي زاده بمغرفتين ونص فلفل احمر، اما ذا يقعد اختياري، كل حد الفلفل الاحمر اللي عنده، كل حد كيفاش يفوح. وعندي ورقة رند، مغرفة ونص صغيرة متاع ملح، متخافوش من الملح خاطر الروز يحب الملح، ونص مغرفة صغيرة متاع فلفل اكحل، ونص مغرفة صغيرة متاع فلفل ابيض. اما اذا كان ما عندكمش مفماش حتى مشكلة. ومغرفة ونص صغيرة متاع ايغ دو بروفونس، هو الكليل والزعتر والحبق، حصيلو خليط هو يتباع هكاكا حاضر. اذا كان ما عندكم زيدوا شوية نعناع وهكا. Et là, je vais avoir besoin de 2 cuillères à soupe et un quart de tomates concentrées. Si la cuillère est un peu petite, mettez 2 cuillères et demie de concentré de tomates, une feuille de laurier, une cuillère à café et demie d'herbe de Provence, 2 cuillères à café et demie de piment rouge, mais ça c'est au choix, une cuillère à café et demie de sel, une demi-cuillère à café de poivre noir et une demi-cuillère à café de poivre blanc. Mais si vous en avez pas, c'est pas obligé. وزدت شوية زعفران عالدجاج، تقريبا ربع مغرفة صغيرة. Et là j'ai rajouté un petit peu de safran sur le poulet, à peu près le quart d'une petite cuillère. وتوا باش نحط المكونات الكل مع بعضهم، ونزيد عليهم كاس متاع قهوة زيت زيتونة ولا زيت نباتي، ونخلطهم الكل مع بعضهم. Et là je vais mettre tous les ingrédients ensemble et rajouter un verre de café d'huile d'olive ou huile végétale et mélanger le tout. حبيت نقولكم زاده تنجموا راهو تعملوه كان بالدجاج ولا كان باللحم ولا زاده بالفروي دماغ، يجي بنين برشا. Et vous pouvez aussi le faire juste avec du poulet ou de la viande ou des fruits de mer, ou les mélanger les trois aussi، ولا تنجموا تخلطوهم ثلاثه زاده تولي تشبه شويه البايلا ما بنينه برشا. فوالا دونك هذوما هما المكونات نخلطوهم الكل مع بعضهم، هو ميلانج بيان لو تو. ونحطو طنجرة بالماء يغلي، ونردو بالنا ما نحطوش شويه ماء، نحطو بزايد شويه، ومن بعد نحطوه يفور. Et on met le couscoussier rempli d'eau qu'on laisse bouillir en même temps qu'on fait ça.
et après on le met sur le haut du couscoussier. الرز هذا نجمو نزيدوه الجلبانة اذا كاني نية نحطوها من الاول، واذا كاني طايبة حكوك ولا حاجة نحطوها في الاخر. حمص منفخ زيادة نحيو القشرة متاعو ونحطوه زيادة من الاول. تو نجمو زيادة نحطو سفناريا نقصوها جويدة ونحطوها معاه، ونجمو زيادة نحطو كعبة طماطم كعب معناها نقصوها جويدة ونحطوها. حسيلو تنجمو تتفنوا فيه كيما تحبوا، اما الجلبانة والحمص يبنوا برشا. Vous pouvez aussi rajouter des petits pois, s'ils sont crus vous les mettez au début, s'ils sont cuits à la fin. Des pois chiches mais sans la peau. Une carotte par exemple, vous pouvez mettre que vous couperez en petits cubes. Une tomate aussi en petits cubes. C'est vraiment au choix. وتا نغطيوه ونخليوه يطيب تقريب ساعة. بيان سور نقرصوا اللحم ونشوفوه اذا كان طاب، وحطوا بزيد شوية ماء باش ما ينشحلكمش وقت التطيب. Et là je vais couvrir et laisser cuire pendant environ 1 heure. Et il faut toujours veiller à ce qu'il y ait de l'eau en bas du couscoussier. هذا الرز متاعي طاب. شوفوا كل كعبة وحدها مش لاصق ولا معجن في بعضه. Voilà, mon riz est prêt. Il n'est pas collant. Voilà. De temps en temps, j'ai mélangé le riz pendant la cuisson. وقت اللي هو قاعد يطيب ساعة نحركه شوية باش يطيب ملاش بالكل كيف. وحاجة أخرى حطيت مغرفة ونص ملح وجاني مسوس شوية، زدته شوية وعاودت فورته دوبلاش باش الملح ذاب. Et si à ce niveau-là vous trouvez que le riz manque un peu de sel, vous pouvez en rajouter un petit peu et le remettre à cuire 5 minutes de façon que la vapeur fasse fondre le sel. Voilà, mon riz est prêt. J'espère que cette recette vous aura plu. En tout cas, il est délicieux. J'espère vraiment que vous allez essayer de le faire. Si vous avez aimé la vidéo, n'oubliez pas de me laisser des petits j'aime et abonnez-vous si vous ne l'êtes pas encore. Au revoir et à bientôt. وهذا الرز متاعي حضر جاء بنين يهبل ساهل، ما فيه حتى شيء كيما شفتوا. اذا كان عجبتكم الفيديو ما تنسونيش فك جيمات الميزانات. اذا كان مازلتوا ما اشتركتوش اشتركوا وفعلوا الجرس الصغرون باش ياخذ لكم كل جديد. بسلامه.